السلام عليكم ورحمة الله. Donc في هذا الفيديو الثالث غادي نشوفوا شنو هو l'ADDS. l'ADDS هو الاختصار ديال Active Directory Domain Services، يعني هو واحد le rôle كنانستاليو في un serveur. فبعد ما كيتانستالا هاد le rôle في هاد ال serveur، كي هذاك le serveur كيولي un contrôleur de domaine، يمكن لينا نجيريو le domaine ديالنا à travers هاد le serveur هذا اللي كيتسمى ADDS ولا contrôleur de domaine. Donc pour la mesure de sécurité، on ne peut pas mettre un serveur contrôleur de domaine في ال cloud. يعني كيف ما قلنا في الفيديو الاول باللي من هادو كيسماو des serveurs d'infrastructure، يعني هاد les serveurs d'infrastructure بحال l'Active Directory اللي هو l'ADDS، بحال DHCP، بحال DNS، هادو des serveurs اللي ما كنقدروش نحط، من الاحسن ما خاصناش نحطوهم في ال cloud. هادو كيكون فيهم des informations très importantes، يعني كيكون فيهم data مهمه، يعني ما خاصناش حنا نحطوها في ال cloud من الاحسن. Donc نشوفوا l'installation ديال ال serveur l'ADDS. Donc من بعد ما كتكون عندك واحد la machine ديال ال serveur، كيكون عندك واحد ال serveur كتانستالي فيه ال Windows Server، soit Windows Server 2008 ولا 2012 ولا 2016 ولا 2019 ولا 2022، اللي النسخة اللي كانت متوفرة عندك. فبعد ما كتانستاليه، كتبدل، كدير la configuration de base، يعني هذاك ال serveur كتعطيه une adresse IP وكتعطيه le nom ديالو. Après كتمشي كتانستالي le rôle ADDS، يعني كتمشي لبلاصه ديال les rôles و les fonctionnalités، كتلقى le rôle ADDS، كتانستاليه. فبعد ما كيتانستالا le rôle ADDS، كيطلب منك ال serveur باش تروديماري. ف après le redémarrage كيطلب منك باش دير le promouvoir le rôle ADDS، يعني كدير le promouvoir، كتعطيه le nom ديال ال domaine racine et cetera، ال mot de passe et cetera et cetera. Après كيتانستالي لك le rôle ADDS و automatiquement هداك ال serveur اللي انستاليتي فيه le rôle ADDS و كونفيغوريتيه، فراه كيولي سميتو un contrôleur de domaine. Donc هنا كنوصلو un contrôleur de domaine. Donc un contrôleur de domaine، c'est un serveur très important qui va gérer et contrôler tous les ordinateurs ولا les postes اللي كاينين، اللي déjà تلياو لهاد ال domaine اللي كاينين في l'entreprise. يعني مثلا عندك واحد 20 ordinateurs، هذوك 20 ordinateurs كاملين دخلتيهم ال domaine، فراه automatiquement داك ال domaine كيبقى يجري لك هذوك les 20 ordinateurs. Donc l'Active Directory، في اي serveur فيه la base de données NTDS و SYSVOL، NTDS.dit و SYSVOL، فراه automatiquement c'est un serveur contrôleur de domaine. شي خاصكم تعرفوا، من بعد ما كتانستاليو le rôle ديال l'Active Directory، كيتانستالاو واحد deux composants كيتسماو des composants physiques و des composants logiques. بالنسبة le composant physique، كيكون فيه contrôleur de domaine. كيكون فيه contrôleur de domaine هو ال serveur اللي كيجري لك ال domaine. كيكون فيه magasin de données. Après كنلقاو RODC اللي هو contrôleur de domaine en lecture seule، يعني هاد le contrôleur de domaine ما كتقدرش تبدل فيه والو، كيكون en lecture seule، يعني غير. Après كنلقاو un serveur de catalogue global، كيكون فيه واحد la base de données فيه جميع المعلومات المتعلقة ب la forêt. هادو بالنسبة les composants physiques. بالنسبة les composants logiques، كنلقاو un domaine. Domaine، c'est un espace qu'on peut créer des utilisateurs ou des comptes ordinateurs. كنلقاو une forêt، كنلقاو une arborescence، كنلقاو un schéma Active Directory، كنلقاو une unité d'organisation et cetera. Donc ندوزو هاد l'observation اللي حطيتها لكم هنايا. فمن الاحسن chaque serveur يكون عنده une adresse IP statique pour la mesure de sécurité. فمن الاحسن ان كل serveur يكون عنده une adresse IP statique، حيت ال serveur اللي مثلا انا serveur نعطيه على سبيل المثال une adresse IP 192.168.1.200، هذه هي l'adresse IP ديال ال serveur. مثلا خايدها من serveur DHCP، غنمشيو على المثال انه خايدها من serveur DHCP. فرضا ان هذا ال serveur هذا طفى، فشل. فراه automatiquement غادي lancer هذوك les requêtes ديال دي ا سي بي ديسكوفر، دي ا سي بي اوفر، دي ا سي بي ريكويست اكسيتيرا، حتى ياخذ l'ACK. فمن غادي lancer يقدر ياخذ adresse اخرى، ما يقدرش ياخذ 200، يقدر ياخذ 11. انا من غادي نجي ن pinguer عليه، ما غاديش هذيك l'adresse IP ما غاديش دوز، tu vois. Donc انا طاحت في واحد المشكل، يعني يقدر غير يطفى، تبدل لي l'adresse IP et cetera et cetera. فمن الاحسن نكون عاطيه انا une adresse IP statique اللي انا عارفها، soit طفى ال serveur soit شعل، تبقى عنده نفس l'adresse IP. هذه هي المميزات ديال l'adresse IP statique. فمن الاحسن جميع les serveurs كيكونوا في l'entreprise، فمن الاحسن يكون عندهم des adresses IP statiques. وهاد les serveurs ديال l'infra كنسميو des serveurs d'infrastructure بحال DHCP و DNS و la DDS، فمن الاحسن يكونوا localement، ما يكونوش في ال cloud. Donc هادشي اللي كان في هاد الفيديو، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.